Doctor Bijoy Debbarmani chaitokmung bai salnwini bagwi Dormorai Pritirani Mukumu Jaduni Ter sokchajakha Kamalpur Maharani kami amchaio. O Jaduni Ter pandao phai manjagwi kha kwbangma hoda okra tei Kokborok bai jadu ragini rwchap kwrwngrok. Jaduni Ter chati kwthar mwswngwi chengsai rwjakha tei kwthar khum bokha Dormorai Pritirani mangthongo. Pandao jaduni khorang bai khe rwchap laikha janijar hukumu mukumu rwchapmungrok. Dophani jaduni ragini bai rwchabwi khwnalaikha tei o Jaduni Ter songchajak pandao jaduni ragini rwchap kwrwngrokno borom bo yapharkha Doctor Bijoy Debbarma. Tini panda khlaijakmani kokbothok wngkha abo Jaduni Ter. Jaduni Ter mane tamo chini hukumu mukumu bai gwdaljak, je chini sri sitini rwchapmung, tammung, rwchap bisingo jaduni rwchapmung, tamni bisingo sainda, dangdu, chongpreng, kham, abo joto khobjak bai do. Hwnkhe jaduni no tei ang kisa kok sano. I jaduni wngkha chini dophani kaisa srang twi hai. Srang twi mane, srang twi hinmano, pirkai hinmano, moni manikko hai ta. Diamond chini obo kisa sak nangjak tongkha. Sak nangjak tongkha. Chini i jaduni rwchapmungni bisingo bwswk pherlaimung tong, pherlaimung tong nini, dopha rwgwi, chini Tiprasa dophani bisingo, Tiprasa dangde hoda rwgwi ta, chini Tiprasa bisingo juda juda hoda tongo belai na, nini chwng Debbarma kisa hoda rok wngkha Debbarma, Jamatia, Kaipeng, Molsom, eba Kokborok sanani bisingo ta, Tripura, Riyang, Koloi, Uchoi, chini bisingo jaduni rwchap bo juda juda style tongo do, juda juda style tongo. Obono karwi bo, sabo tei Debbarma bisingo panji, hodani bisingo kwbangma panji tongo, he. O panjini bisingo Duna, Daspa, Beri hinoi, he, pherlaimung tongo bo. Obo tei nini Tripura, chini Tripura takhuksongni bisingo, nini, boni bisingo kwbangma tam tongo ba, panji tongo. Boni bisingo rwchapmung bisingo pherlaimung tongo. Obo twi no nini Riyangni bisingo Meska, Molsoi hinwi kwbangma tam tongo, kwbangma tongo. Boni bisingo tam, o pherlaimung wngkha chini naithokma se obo. Khum jokhon nini khum kaisa colour khe mwchang ba. Juda juda colour khe se kwchak, kormo, kwkhwrang, kuphur khe se mwchang bwle. Obo o pherlaimungo obo to khumni mwchangma haino. Je kok khe akhai se, je o pherlaimung rokno mwthang tongna bagwi chwng uansuk laiya, saktar laiya. Tabuk je chwng jaduni khlaimani sodor base jaduni simung tongkha, he. Oro tamo uttor ragini, dokhin ragini, o Kokborok baiya. Chwng tamo asole khai, Duna ragini, Tita ragini, chwng tini oro phai tam khanakha, tamo Das Pahara hin tongo, ni Duna hin tongo, Beri rokni jagini tongo, tamo tongo. Obo khaibo chwng tini unique tini Tripura ni rwchapmung khanakha, tamo khe, hwnkhe oborokno ang nukmani obo chini obo komorwi thangbo thangrok. Hwnkhe chini borokni bisingo kaisa awareness twina bagwi, he, plus tabuk je komorna nai tongmani, he, extinction wngna tongmani. Tabuk kisa kisa je ta thangwi tongo tabuk, obono thumwi, tamo khe taisa chwng obono taisa kwtal khai chwng dorjin kaisa buphang pherang kokjagwi thwi thangkha, nini oro kaisa belai laisa simi nukjak tongkha, he. Obono chwng bwkhali taibo, oro se taibo, taibo kwkhwrang khlai twi belai kheno chwng bahai kuplung khai man, obo twi khaino, obo chwng uansuk tongo, je tabuk kobor namani chwng teisa obono, kobor nai phano, chwng teisa obono, chwng teisa obono ma mwthang phinai, mwthang phiwi chini achai songno chwng ma yaphar phinai. Hwnkhe tini no khai chwng tini recording khai tongo, nok joto phai bwkha. Nono paipli hambai. Nono belai pai hamplai. Watini watwi hiya, satung satung hai nok tini sokpai bai khe ani kobo buk bai. Phai oro norok ni tini luaji o phai, norok phai chuba phaikha. Nono bising tikhlai awareness thang soinai. Ni chini young generation thani, chini achai thani koktwma soinai. Je chini hukumu kuno chwng thang tong nango. Tani hwnkhe i je jaduni rok, i phailamung rok kha, chini rangchak richak, chini sinimari. Jaduni, chini jaduni komor thangkhe chini sinimari komai thangnai. Chini kok komai thangkhe chini, abo chini, aboni bising chini sinimari. Hwnkhe tini je chwng jaduni je rwchapjak kha, tamjak kha, juda juda tamni. Chwng tini Beri rokni rwchapmung mankha. Tini Das Pahar ang jibono ani langma o se ang tamo Das Pahar rwchapmung kha khnaya kho. Kamalpur actually outlast ma khai, are Das Pahar ni kus kuri khe komo thangkha ble, Duna kus kuri khe komai thangkha ble. Chwng tini o komajakmani rok chwng tini oro ma khlaikha. Chwng tini record khlaikha, record khlai chwng abono archive khlainai. Archive khlai chwng abono studio twlangnai, studio twlangkhe chwng abono research khlaiya koi, bo bo scale o tong, tamo tong, tam pherlaimung tong, hinwi chwng abono tam khlai, codify khlai, chwng bijap khlai abono, chwng bijapni luaji chwng nalainai. Hwnkhe kwbangma okra hinjaknai rok abo hai rok program rok khlaiya tongo. Tini Salni uansukma twi khlaijak bai bahai ma tongo khe aswk. Abo kaisa ani langmani kaisa kotor manmung, obo hai kotor manmung, tai manmung, obo kotor kuk mani langma kotor kuk manmung. Hingke joto je oro sokpai bikha. Obo tam sani ani ang bukhuk bai obo pepre sai maya. Usu tongthokma kotor, kotor ang mankha. Hingke ui je bo khe ani sak duk tongmani, imang tongmani. Hingke obo simi obo tini yapri chengmung se bo. Yak chengmung se bo. Khali bo chwng teibo khlai khlai, teibo kotor khlai khlai, teibo chini jara tabuk khobjaya kho, tabuk nini Tripura hasteni ai hachuk kuna rok khlai tongkho chini rangchak richak rok. Bono chwng twi phainai. Tini, tini nukto obo first tini chengjakmani. Bosuk dopha rok phaikha na? Oko tini joto sol bikha. Sami sobai chini, o chini Jamatia dopha to chwng khe do, kaisa ang kok sa do. Pore khe dopha khe chwng Tiprasa dopha. O dopha ni tola to chwng hoda tongo, sikha de. Hoda ni se panji. Hingke hoda joto sokpai bikha, joto sokpai bikha. Kintu kisa nini Kaipeng sokpai yako, Jamatia sokpai liya. Hingke tai tong roni joto no sokpai jak no jaga, Rangkhol rok sokpai yako. Khali ko jara sokpai ya chwng bono bo twi phainai, tam khai bono bo khopnai. Hingke boni obono chwng bai khe pijak nai, obo chwng uansuk lainai ta. Uansuk tamo chwng mas ma khlainai abo, chini khlaithai. Hingke chwng khlai khe sab khlaina bo tai. O khe hasi ber. Abo chini khlaithai. Chwng mas ma khlainai. Uko tini sana jemon oi, Asumno Ruaja parani. Omoni Roton Tripura khe sa phaimani. Bini o khnai ani mokol mukti se kwlaikha. Bini kokthai rok, khurang rok, o khurang abo tikhe khnai ako. Je chini khnaman ta joto kwtal nung nok, ang poito khlai nok o biri rok ni khurang, daspor ni khurang, tokre joto chwng tini se kwtal khna lai. Chwng saimaya borok. Hingke obo to chini rangchak richak ble, sarang twi ble. Hingke chwng bekhle abono kobna ri man, kobna ri chwng ri maya abono. Chwng je khlai bo, chwng bono mwthang ma tongnai. Hingke nono bisingtwi khlai, ang chini TTAADC no bo kobna muchungo, chini state government no chwng kobna muchungo, borok chini ei je anmol je chini treasure, chini rangchak richak tongo, je chamung mwsamung, rwchapmung rogo, tai chini tamung rogo, obono mwthang tonna bagwi chini dangdurno mwthang tonthung, chongprengno mwthang tonwi thung, chini saindano mwthang tonwi thung, chini jaduni je phelaimung, juda juda hodani panjirokni je phelaimung tongo, o phelaimung rokno chwng jate preserve khe tonwi manani. Hingke o kwrwi hingke civilization chwngno nakrok glak. Thinang chwngno nakrok glak. Hambai, salni sirimung kisa saka. Ha? Sirimung kisa saka. O, ang teisa kok sandi. Obo to chwng tini je khaimani, okhai Dhormorai Pritirani mukumu jaduni panda do. Hingke obo khe songsa kha Jaduni Ter Celebration Committee Kamalpur ni. Rok songsa lai kha. Oro chini chairman wngkha Surjo Mohan Debbarma, tai convener wngkha Anukul Debbarma. Borok bo je chairman khe bo khe 84 years, hingke je convener bo khe 74 years. Borok se ang khe sikla wngwi borok samung talai, borok joto khe bo credit khe borok ni se. Ang just ang sponsor khlaikha. Ang khe Dhormorai Pritirani nukhungni, borokni, ang khe second ani okra khe nok saimna Bikash Rai Debbarma, bo jotoni okra. Or pore ang, abo tai se ani kunu anok tongo. Khoroksa All India Radio executive, program executive, tei khoroksa bo West Bengal o Medical College o bo tabuk professor wngwi tongo tabuk Medical College o. Rwchapmungni somoini rwchapmung, ani hinkhai rwchapmungni hinkhai tabuk ei asing thangwi baking phaimani boyos wngkha ba kisa kopogwi tongo sikadi. Asing thangwi katwi happaikha. Tabuk sibing tanmani jora, khul kholmani jora tabuk. O rangchak asiba thangkha katwi happaikha. Tabukni somoi rokba. O rangchak ba, hapingo thangbai nubai ba. Sibing le gormai tongkha. O rangchak ba, hapingo thangbai. Haping le sibeng tanani saichung de mata. O rangchak ba, sikang baji nogoi ho chabi. Nogoi titolok baji. Jangma lama kwcharo tinungma nango. Bunai bukhuknai tano rangchak ba. Bo tei buha bai chaklai pai ya, bungsa ye. Ungno masa jamno. Takusuk. Bo phani sama tongnang thiyo, bo phani sama tongnang thiyo, se ye kok de mai sanang o, kwa ye kok de mai sanang o, no ma cha jam ye, bo tang sa bu ma tang ya, nai sa bu nu sa mo, bo no kha suk suk na do. Bo lama le ri kong ya ri, phi kong ya phi kong no. Bo ya kong tung se tu ne ma lai ba yo. Bo kok ya kok doi doi je, tu ne nung lai ba yo. Bu so yo. Namo no namo namo se, klung jao kong na ba koro ju. Klung jao hajar hajar se de klung jao. Bu so yo, sar yo. Agartala rajani kora bo Tribhuboni khela. Bo khela le tule sare. Paimani le. Bo tei bu tei to pho. Khuksong rangchakni mare kiching song. Haino hai Tripura dophani khoroksa laibumani kothoma je Tripura dophao, bongni culture ba tangbiti nini oboni je history twi tabukbo o laibumani kothomano rwchabwi tongwi tongkho, phiyaba bini swkango tongo, ang je khwnajak angbo Tripura bosongni phiyaba khapang takhuk tei bukhuk phiyaba tini malaikha. Chini takhuk rwchap kwrwng Omollo Roton Tripura. Nini bumung Omollo Roton Tripura na bole? Kha khaio bo bai kisa, chwng tinini je koklam kisa salainai. Poila nono, jora ni bisingtwi lamsogo nini sinimung khe aro gadi. Ani sinimung wngkha Asapurno Baptist Church Mothani, ang kaisa Christian. Hwnkhe Christian phano hwnkhe chini chongkhor pastor rok ni hoite ki joto jogajog wnglaikha. Acha. Hwnkhe bok jogajog hwnkhe imo hai Tripura rachamung mannai sobo tong. Hwnkhe no chini chonghor bo saka, ani mothago kaisa tongo, ani dada no Omollo Roton Tripura, bo kaisa mano agini bini je agini okra chakrani no bo siringwi narwkjak hinwi saka hwnkhe borok phone bai phone khaikha hwnkhe ang test khe rachabwi khanarikha borokno aok nwng phaina nango hwnkhe ang tini oro sokpaijakha. Acha, je nwng to kaisa Jagannath rachamung, Tripura bini oro Naitong, nwng Naitong de? Naitong. Acha, Naitong ni je Tripura ni je rachamung, je Jagannath rachamani, hai de ba? Nwng poila bo saboni aro swrwngkha, nwng de nije nije swrwng, rachabwi phai na borok thani nwng swrwngwi phaio? Ang Jagannath thani swrwngo. Jagannath Tripura. Bo se ani guru. Acha. Bomo hai swrwngkha ki, tuition poriman hai khe jemon rang puisa ba mairung Bono ang rang 500 mai ton sarogwi ma swrwngo. Aswk khe nwng nangmani wngjakha? Aswk khe nangmani wngjakha, chini Tiprasani kok hinwi. Acha. Ang narwkha. Hwnkhe nwng hai je tabuk je rwchap kwrwng tabuk je tabukni je tongnai cherairok, sikla siklirok omo hai uansukdi tong bomo hai? Bo khe musi mwnwio ang rwchap khlai. Acha. Ano thesra chapri se. Tamoni bagwi? Siya. Nini bo tamo kok bo ai hini hinlaio. Acha, mane, Tripura dophani borok de omo hai naitong rok omo hai de. Ai hino. Nini bo tamo kok bo. Ai lo, nini bo mungsa nangya, kunu jaga suya hini hino. Acha. Hingke ai phano ani bwkhago, bo to bujiyani, siyani, obai hino, ang to sible. Hingke ang oboni bagwi chini Tiprasani culture no ang narwkgo. Acha. Ang tini oboni bagwi ani dukhuni kokno ang rwchapnai je Jagannath ano phwrwnglangmani kokno. Acha. Acha, nono je Jagannath phwrwngkha, kwbangma chini to, Tripura naitongni bisingo kwbangma sikla sikla hamjakgo rwchapmani tongo. Obo phwrwngjak, obo phwrwngjak. Hingke nini cherai bwsano muthungmani tongo, obo rwchapbo. Obono phwrwngjakya. Acha. Ang misa siya. Hingke khanagra. Hingke aro kaisa tongo tangkamo huk tang phugo rwchapmani tongo. Hai de ba? Hingke thwipugo kapmani rwchapmani tongo. Mane, rwchabwi no kabo, mahai ta, bwkhago tei nangmani. Hingke aro kaisa tongo hingke tamba nini, tangkamo hamjwk tonphurugo. Hai de ba? Sikla jemon kaijak phugo hamjwk ba chamri tonphurugo rwchabwi. Koto lama agi ni jugo khe to, taka, chwng homchang. Homchang hiya de ba? Jemon wa phekogwi do. Hottara, hottara. Hottara hino. Naitong kobai te hottara hino. Sorry, ang homchang hinjaka. Hingke na tobo to Tiprasani. Hingke omo haini bisingo nwng bobono besibak, rwchapmung dio besibak swrwng lajak khe sakde. Ani je besibak swrwngmani khlai. Sikla sikli, chalani boma, chalani ongkhala, bopha kwrwi. Acha. Boma ramdibi tongjago. Bwrwini ongkha, boma bopha bo birat gwnang basa. Acha. Boma bopha ongkha Ruaja, Chaudhary. Hingke bongni emon obab kwrwi. Hingke obotwio o bwrwi o chalano hamjak laha. Acha. Hingke o bwrwi o chalano, o chala saka o bwrwino, nwnglai kaisa doniman basa, anglai ma ramdini basa, masiya manwngya. Nano ta hamjak di ulo khe ano nama napha, ongo onni khaino. Nwng ba ano aiphuka yakarno. Acha. Nang ta hamjak di hinwi samani oboni rwchapmung ang oboni besi. Mane joto jaga rwchabwi oboni khana rwgo. Oboni khana rwgo. Mane je kono culture ba je kono onusthan program rogo hai de ba. Hingke abo tang kiyasa, kiyasa kene. Hingke bwrwi sasi nangkha. Hudu kaimane sangki mae. Khumui cholonge tokching mae. Lokhi lambute bubui. Oti kokbute tasade. Ojang mai singo o bise. Injang jonomo o nangsi chani re. Ongni mai lokhi oi. Bwrwi himba. Acha, chala se, chala. Chala oini gosio. Acha, acha. Nwng ani ongni mai ongkha, nwng ani sakni ri ongkha. Acha, acha. Ani le mungsa kwrwi nwng se sio. Thik ase. Hingke abono bwrwi gosenai. Nini baga ang tongnai hini hino. Acha. Mane duita chamani baga ang kebo bwrwi thangkha do. Thik ase. Hingke tabok bwrwi no sasinai. Bwrwi bai khe kok phiroknai. Tongra abo kok phirok mano bo. Ei, maya ganang sa dada oi. Oti kokbute tawana. Gusain raja ne raijugo. Gusain raja ne moyuro. Bodol kakharang chokkuroi. Phalok songmane somkuroi. Engni bade se dui kuroi. Maya barisa rolangtong. Phaya kutine rolangtong. Nini bai se thwironai dadayoi. Bakha kya sa nang thaga ani bo kya sa. Ei, ma bai ma juta sagui phong, pha bai nuk juta tongui phong, Gusai raja ne raijugo, nini namrugo e ang thwinai dadayoi. Mailung bisingni ta bothai, nini wanama tamo dai dadayoi, oi. Acha, omo khe bo bata bati rasa bata bati, obo hamjaklaimani. Hamjaklaimani. Hamjaklaimani kok obo. Acha. Hingke chala bwrwi hinchina bo. Acha, thik ase, obo to hamjakmani thangkha, thik ase, kok kwrwi. Ar kaisa nwng tangkho, chwng to, nwng bo to songsar khai phaikha, nukhung khai phaikha, hai de ba? Hingke chari basarok bo mankhana, maya phung mankhana kogo. Ba nwng ya ar khoroksa mankha, hingke chari basarok muthumani kya sa rasa khana. Ang abo le swrwngjakya. Abo swrwngjakya na? Abo kaisa saityo. Ang bini khna bo lagaya. Hingke Ongole huba habarokni huk tanglai manrok ya. Aborok khai to larwkjak, hinkhe o boma bopha kwrwi oinai, bebai oinai khaijakmani rokno larwkjak. Je dukhu dukhu larwkjak. Aro koyekta. Ei, mama maijile chokphugo, papa khujuloi bulphugo, Boisak masini jorago, papa mai kaini thamphugo, maya ganangsa dadayoi, maini kaitutui, maini dario kaitutui, maisa dario kaijagoi, maini dario phailiya. Ei, boro maini ba kaijaknai, ani dukhuni khobor se ojang jonomo tongphugo, logo simutum sophugo, ribai ribai re nangoi se deset kolongko jora se maya ganangsa dadayoi ohoi. Abo khe bosor thangkha? Abo? Abo khai huktanglai phusai mani. O mai kaiman jora saka ple. Huktang na? Acha, acha. Ei, kua tei khungnai mai kulang, toksa tokphungnai tokpilang, esik khainani bai khai, nanok dukhiyar jongmano, toi bai kuno nung rolang, tomoi mano nung rolang, dadayoi, huktanglai phuthamani. Nwng ano aswk hamjagwi se baiko punno khaijak, tabuk khe bo o Kokborok thalang himani. Thik ase, hambai. Hambai, je, acha, khanagra. Nini khorangno je khanai tongnai ba nai tongnai borokno, nini thani tabukni je charai khonai rokno te tamo sani khe sagari. Ang sapal. Ijang camera nai. Ang sasinai, je chini je charai phangsini chini bo i swngcharo phaimani chini munisorni, chini naitokni hwnwi karsal tongo kaisa rachamung. Chini kintu behai chini abo kunu natok gitu bai meleya, sumur bai meleyo. Hinkhe chini abo tangwi chai phaimani chini imo niyom khai chini mo men khai nango chini mo. Ang abo hini bujoknai. Chini naitokni siri sudan khlai imo, karsal khlai imo hini ang sai bujoknai. Kadi mo nabo nango. Mo men khai mo se. Acha, nwng tabuk to Jagannath phaimani abo to nwng no turukha tabuk, tei Tripura je haste o, je Tripura rajyo o. Je nini nwng matai tangthong matai sai thangmani abo nwng kaisa chwngno yagai kalangnai abo hai uansukmani tong. Ang uansugo, ang aboni bagwi tabuk swrwngwi tongo. Acha. Yagai kalang thangna na? Yagai kalangnai. Ang to bwswk tongna ba. Ang tini bo ogo mai kwrwi phaio. Ani daijo khe daijo, tobo phurung khana rwnai. Ang to behai Agartala bo thangna manya, siyani, nungyani, biyani twlang phani bo kwrwi. Kintu ang rasa rasa oi tongjago. Huktang phuru rasabo, mai kai phuru rasabo, mai hote hote rasabo, ukhli bang beni mai hote hote rasabjago lamba tok. Ang se khe khanangjago, ta ang se khe hamjago. Thik ase. Aboni bagwi. Acha, hambai. Hambai. Khulumkha. Khulumkha. Juno Debbarma, Urmila Sharmila Bupa. Yari bangmani gunoi. Nahar bo noholiyo. O datika nahar bo noholiyo. Dati halang se bangmani gunoi. Dati ko khaje bo khlabliyo. Sere sere gate chajago. Nang bo khnaliyo.